TMTV channel or torfóttun aijja 8 tarík Októbar 2019 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sára duniyar mazé lak lak pablik ókkol dec sára boni zargói de mamela iínoré sára duniyaiye dóriyóre fáisala gorí don zorurot. Hétolla bóliyóre sára duniyaiye dóriyóre manúic ókkol dec sára boni zargói de mamela iínoré fáisala gorí dibolla bóliyóre UNHCR or zimmadar Filippo Grandiye sára duniyaire aros goijjé. Dec sára manúic ókkol boni zargói de héçe beci issá Arkan state or Rohingya musolman adde Indiyar Assam state or hom sóingok koum ókkol en hoiyóre UNHCR or zimmadar Filippo Grandiye boyan goijjé de héçe hoiyé. Ehón duniyar mazé larái ókkol soledde iínor zoriya manúic ókkol pablik rifuji ór ar héndilla sára duniyar mazé manúic ókkol dec sára bonedde iínor zoriya manúic ókkol duk far. Hétolla bóliyóre mamela iínoré zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla bóliyóre UNHCR or zimmadar Filippo Grandiye goto cómbare tokorir goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Mandalay townot manúic ókkol beci issá dol óde zagar mazé Októboror 7 tarík gota hailla raitor 5 baze NLD r hókumotoré zorurot nái en hoiyóre habos ókkol thaki dil de asamire dóribolla bóliyóre Mandalayr fulice kucíc gorér en hoiyóre Mandalay kraimor fulice gota hailla boyan goijjé. Habos ókkol híin hone thaki diyé híyan aij foijjonto sóiyi goríyóre hóbor no fa. Héndilla habos ókkol thaki diyé de manúic ókkol, asami ókkol híinoré dóriyóre sáza dibolla bóliyóre NLD r hókumote kraimor fulicoré thaim goijjé en hoiyóre Mandalayr kraimor fulicor torfóttun boyan goijjé. Mandalay kraimor fulice mamela iínoré saik gorér, CCTV camera r uddúa saik gorér en hoiyóre Mandalayr 7 lombor fulicor gáñthi Sekemu Onzo Wing hóde híte boyan goijjé. Habos ókkol thaki diyé de héçe hotá loiyóre de ham loiyóre mil no há de hókumotoré añára zorurot no, añára no sai. Wadaré falon no goré de hókumotoré añára no sai. Cúndor gorí hókumot gorí no zane de héndilla hókumotoré añára no sai. Bacinda ókkolor mamelaré háicota goríyoré, kala ókkolor mamelaré tuwaijju de de hókumotoré añára no sai en hoiyóre hítara habos lekí diyé de héçe héndilla lekí. Ar Bormar decór mamelaré dhoóñr goríyoré sára duniyair mamela bana de yiánoré sára duniyar torfóttun modot loiyóre Bormar decór uore sára duniyar pawar salaibólla bóliyóre gorí de de héndilla hókumotoré añára no sai en hoiyóre habos lekí de hínor mazé héndilla lekí. Buddhist koum adde Buddhist dórmolla bóliyóre ham gorér de hítararé zulum gorér. Buddhist koum adde Buddhist dórmoré sóoli fare de hókumot ói baade no sóoler en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Habos ókkol híinoré Mandalayr mazé Ogostor mazé emmoto thaki dil, híya yó asami dóra no há, yá ar motto habos ókkol híinoré thaki diyé. Habos ókkol híin hone thaki diyé híanoré sóiyi goríyoré hóbor no faileyó Bormar decór mazé zibá niki koum adde dórmoré fosón goré de uggúa dhai buli hoiyóre asé, zibá niki Miyucai buli hoiyóre koum asé, híine goré de en hoiyóre kessú siyasotoré báfe de murubbi ókkole hoór. Arkan state or mazé ehón Mog bagi adde military dormiyanor mazé lattak larái solat asé. Butidongor elakar mazé Kuendong hóde fara híyanot Arkan Army adde Bormar decór hókumotor military loiyóre gota hailla becabeci larái soillé. Zaga híyanor mazé Bormar decór hókumotor military ye zaga saf gorér de thaimor mazé Arkan Army loiyóre mukabela óiyore larái óiye de en hoiyóre Bormar decór military torfóttu boyan goijjé. Bormar decór military torfóttu boyan goijjé de héçe military no more gota hailla larái híbar mazé Arkan Army becabeci moijjé en hoiyóre Bormar decór military torfóttu boyan goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becabeci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.